Артисты куыст ӕнцон нӕу, уый чи нӕ зоны. Фӕлӕ ӕцӕг артист никуы рахӕсдзӕн йӕ куысты зындзинӕдтӕ адӕмы размӕ. Ӕцӕг артист ацы ныхас ӕнцонӕй бады нӕ абоны уазӕгыл. Иры сызгъӕрин хъӕлӕс афтӕ дӕр ма йӕ хонынц нӕ аивадуарзджытӕ. Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, зарӕггӕнӕг ӕмӕ продюсер, зӕлланг ӕмӕ рӕсугъд хъӕлӕсы хицау Тайсауты Олег. Олег, ӕгас нӕм цу. Дзӕбӕх у. Зӕрдӕлхӕнгӕ ныхӕстӕ Олег, ома комплименттӕ арӕхдӕр сылгоймӕгтӕн фӕкӕнынц, фӕлӕ мӕн та фӕнды абон дӕуӕй раппӕлын нӕ равдыстмӕ кӕсджытӕн. Ды дӕ ӕцӕг эстрадон артист, курдиатджын ӕмӕ бирӕвӕрсыг. Стӕй ма дӕм ис дӕсны юмористы равг дӕр. Герма уыцы артисты сӕйраг миниуджытӕм цы бахӕссис дӕхӕдӕг? Хуцауди саразӕд. Артист гъӕуама уа, гъӕуама уарза ӕ куст. Гъӕуама кафун дӕр зона, зарун дӕр зона, дзорун дӕр зона. Хъӕбӕр гъӕунцӕ ечи зонгӕджийнӕдтӕ артистӕн. Косунбӕл ахур куд уа, е дӕр хъӕбӕр гъӕуй. Олег, зӕгъӕм, скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ дӕр равдыстай бирӕ сгуыхтдзинӕдтӕ спорты. Фӕлӕ дын аивады дӕр къаддӕр нӕ уыдысты, нӕ? Уый дын уӕдӕ кафынӕй, зарынӕй, театралон къордты архайынӕй. Бӕрӕг уыди уыцы взонгӕй дӕр, дӕуӕн дӕ фӕндаг стыр аивадмӕ кӕй у. Цӕмӕн равзӕрстай уӕд аивӕдты училище нӕ, фӕлӕ университет? Спортмӕ цудтӕн ма Райбыл сагъӕс кодтон ма университетмӕ бацудтӕн. Университети ба куддӕр бацудтӕн университетмӕ, уотӕ сразу идимӕн деканмӕ бацудтӕн ма ин загътон, зӕгъун, декан ба адтӕй хъӕбӕр дзӕбӕх лӕг, ӕ цӕрӕнбон берӕ уӕд. Чъебойтӕ Юрий Данилович, зӕгъгӕ. Ма ин загътон, давай скӕнӕн вокально-инструментальный ансамбль. Ма зӕгъуй, мах факультети некӕд ма адтӕй уӕхӕн ансамбль, зӕгъгӕ, ма зӕгъун, ма адтӕ уодзӕй, зӕгъун. Ема искӕнӕн давай. Ма куддӕр нӕ рауадӕй, фал ӕй уӕддӕр искодтон уӕхӕн группӕ ма хеордигӕй райдӕдта ма айвади фӕндаг. Уотӕ зӕгъун ӕнгъезуй. Скъолай дӕр дӕмӕ адтӕй хъӕбӕр хъаурӕгин театр. Режиссер дӕр нин адтӕй уруссаг театри режиссер. Ма скодтан хъӕбӕр хъаурӕгин спектакль, уотӕ зӕгъун. Скъолай ахургӕнгӕй рандӕйӕн пионерлагермӕ Орленокмӕ. Ма гъеуоми райстан лауреатти ном. Олег, абон ӕнтыстджынӕй кусыс Цӕгат Ирыстоны паддзахадон оперӕ ӕмӕ балеты театры. Кӕцы куыстытӕ, ома оперӕйы партитӕ нымайыс уым сӕйрагдӕртыл? Ну, уотӕ зӕгъун мӕ бон нӕй, уой туххӕн ӕма уӕдион рӕстӕг уӕхӕн композитортӕ адтӕнцӕ ма еу иннемӕй рӕсугъддӕр уӕхӕн оперӕтӕ. Ма мӕ зӕрдӕмӕ фулдӕр ка цӕуй, уотӕ зӕгъун ӕнгъезуй Джузеппе Верди, зӕгъгӕ, уӕхӕн композитор адтӕй, хъӕбӕр хъаурӕгин. Е ниффинста хъӕбӕр рӕсугъд оперитӕ. Еумӕй зӕгъун ӕнгъезуй, тамаши адтӕй Пуччини, Россини. Олег, уомӕ кӕд гӕнӕн ес, уӕд ма нин дзы еу скъуддзаг азар. Ис, ӕвӕццӕгӕн. Una furtiva lagrima negli occhi suoi spuntò Quelle festose giovani invidiar sembrò. Бузныг дын, Олег, дӕ репертуары ис тынг бирӕ зарджытӕ алыхуызон ӕвзӕгтыл. Дӕумӕ гӕсгӕ зарынмӕ дзы кӕцытӕ сты ӕнцондӕр? Ӕнцондӕр зӕгъгӕ нӕ зӕгъдзӕнӕ уой туххӕн ӕма алли зар дӕр куд имӕ бакӕсай, уотӕ. Уоми ес поэзи, уоми ес музыкӕ, аранжировкӕ кудӕй фӕдзӕгъунцӕ ма алцӕбӕл дӕр сагъӕс кӕнун гъӕуй. Ӕнцон зартӕ нӕййес мӕнмӕ. Уой туххӕн ӕма ку цӕбӕл фӕккосун, цӕбӕл хъӕбӕр баархайун, берӕ цӕбӕл фӕссагъӕс кӕнун. Нур фӕстаг хатт бакустон немуцаг зартӕбӕл гъудӕ искӕнун еу къуар зари. Ма ивзаг ка е, куд ӕй зӕгъон, ӕнцонтӕй нӕй. Dein ist mein ganzes Herz, wo du nicht bist. Олег, уӕдӕ ма ӕрымысӕм уыцы рӕстӕг дӕр Мӕскуыйы «Мама Мия-йы мюзиклы куы архайдтай, уӕд цас зындгонд адӕмимӕ бакуыстай, уый дӕр. Мюзикли фӕккустон анз ӕма ӕрдӕг. Дуйней адӕнӕй фӕйдтонцӕ ечи спектакль. Ачи мюзикл кай «Мама Мия», уомӕй хъаурӕгиндӕр ма рӕсугъддӕр спектакль нӕййес нуриуӕнгӕ дӕр. Ачи спектакль цӕуй Токиой, Гамбург, Америки дӕр цӕуй, Испании дӕр цӕуй, в общем, дуйней цӕуй ачи спектакль. Ма мюзикли специалисттӕ загътонцӕ, ӕз чи роль гъазтон, ечи роль, ечи роли ӕз адтӕн хуӕздӕр. Уый ӕнӕмӕнг афтӕ у, Олег, хер дӕ мадӕлон ӕвзаг тынг уарзыс, сыгъдӕгыл дзурыс, зарыс. Нӕ дӕ фӕндыд бафӕлварын ахӕм мюзикл сӕвӕрын дӕ мадӕлон ӕвзагыл? Хуыцауди саразӕд, фӕндуй мӕ. Ма мӕ разӕухан зӕрдӕ фӕндӕ ку сӕвӕрон, уӕд ӕй скӕнун. Олег, уӕдӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм мах дӕр ӕмӕ ахӕм рӕсугъд мюзикл дӕ мадӕлон ӕвзагыл фехъусдзыстӕм. Зӕгъ-ма, дӕ ды арӕх фӕархайыс сывӕллӕтты алыхуызон ӕркастыты, фестивальты, тынг арӕхдӕр бахонынц куыд жюрийы онг дӕр. Дӕумӕ гӕсгӕ цавӕр мадзӕлттӕ хъӕуы, цӕмӕй курдиатджын сабитӕ сӕхиуыл кусой? Косун сувӕллӕнтти хӕццӕ дӕр мӕхуӕдӕг скъолай. Ес нин вокально-инструментальный ансамбль ма си дзӕбӕх сувӕллӕнттӕ цӕунцӕ. Берӕ музыкалон скъолатӕ нӕмӕ ес, косунцӕ си дзӕбӕх специалисттӕ, дзӕбӕх ахургӕнгутӕ. Фал нӕмӕ нӕййес мӕнӕ унгӕг куд ӕй фӕдздзорунцӕ, унгӕг специалисттӕ рауадзунбӕл. Хуарз адтайдӕ ечи музыкалон скъолатӕ ка нцӕ, етӕ эстрадный заргутӕбӕл ма эстрадный музыкӕбӕл куд косунцӕ, уотӕ. Олег, дӕхӕдӕг ӕдзух ӕрттивгӕ стъалыйау дӕ, дӕ цард дӕр афтӕ тӕмӕнтӕ калӕд. Ӕппынӕдзух стыр бузныг дын абон нӕм кӕй саккаг кодтай, фӕлӕ дӕ ӕнӕ азаргӕйӕ нӕ ауадздзыстӕм. Цавӕр зарӕг нын балӕвар кӕндзынӕ абон? Мӕ репертуаре ес берӕ зартӕ нӕ мадӕлон ӕвзагбӕл. Нӕ мадӕлон ӕвзаг уӕхӕн рӕсугъд ӕй. Ма ибӕл алли музыкӕ дӕр цӕуй. Нур ба разардзӕн игъӕлдзӕг зар. Цӕй уӕдӕ хонӕм дӕ нӕ сценӕмӕ. Дӕ хурцӕст кастӕй райгуырди, Нӕ тымбыл хъазты райгуырди. Абоны зарӕг райхъуысти, разылди, райвылди, хӕхтыл ӕмӕ кӕмттыл рахызти. Нӕ рог мӕхи нӕ бамбӕрстон, Цӕрынӕн нӕ дӕу куыд зыдтон. Нӕ ӕрдзы рӕсугъд куыд уыдтон, ныр дӕ ном сывӕрдтон нӕ рухс дуйнейыл ӕз абон. Ӕхсӕвӕй-бонӕй, ӕхсӕвӕй-бонӕй демӕ сӕнттӕ, демӕ бӕллицтӕ фӕндон. Ӕхсӕвӕй-бон, ӕхсӕвӕй-бонӕй демӕ цин, ӕнӕдауди ӕхцон. Ӕхсӕвӕй-бон, ӕхсӕвӕй-бонӕй демӕ сӕнттӕ, демӕ бӕллицтӕ фӕндон. Ӕмӕ дӕ хонын, ӕз дӕу хонын царды цин, ӕнӕдауди ӕхцон. Хурыскаст уыдзӕн махӕн-иу, Зӕрдӕ кафт уыдзӕн махӕн-иу, Рухс фӕндаг уыдзӕн махӕн-иу, Не хсӕв-иу, арӕх-иу йӕ зарӕг кӕндзӕн махӕн циу. Ӕхсӕвӕй-бонӕй, ӕхсӕвӕй-бонӕй демӕ сӕнттӕ, демӕ